Lɛeslama, Rebbi d nnbi fell-awen. Ad wen-id-nprezenti kan abrid akini yelhan, ittawin ar Bubhir. Atan neṭṭef-d une photo insolite cwiya. Voilà, abrid akini ittawin ar Bubhir. Ma d waki ittawin ar Iɛeẓẓugen. D abrid globalement yelha, aṭas i yettɛeddayen deg-s deg wasmi t-xedmen, wid yettɛeddayen ar Yilluyen, ar Ɛin Lḥemmam, Buzgan, Ifiɣa, At Buɛḍa, au lieu ad iɛeddi yiwen Iɛeẓẓugen, akka am zik, Iɛeẓẓugen, Friḥa. Donc abrid akini, il est d'une grande utilité. Asmi yettwaxdem d lɛali. D acu kan, yesɛa imekwan anda yettṣiɣ de temps à autre, mi xeddmen, normalement d la commune n Ṣwamaɛ i s'en occupe, abrid, lǧiha i tt-yeɛnan. Deg wasmi yettwaxdem ubrid akini, aṭas tlufa lɛali i d-yewwi, iɛawen l'agriculture akini, tafellaḥt, ifellaḥen iɛawen-iten, wid ixeddmen tafellaḥt. En même temps, llan wid yebdan bennun, bdan quelques commerces, atnin fi tama-ina. Voilà, d amkan akini, tura qrib ad naweḍ ɣer yiwen umkan qqaren-as Leɛzib n Ccix. Voilà. Voilà, c'est une pente 10%, une pente tṣubb mliḥ. Donc deg ubrid akini, ata umkan imi qqaren Ɛzib n Ccix, Ccix Muḥend Ulḥusin, yesɛa am dihina, uxxam-ina am dihina. Mazal-it yeqqim akken d aqdim, llan wid d-yebnan, certainement la famille-ines. Voilà, d abrid d lɛali, même temps d tafellaḥt akk di lǧiha-yakini. D abrid vraiment, ccɣel yufa Bubhir, deg wasmi yettwaxdem, yefaciliti aṭas n leḥwayeǧ. Normalement, ilaq ad s-xedmen un hommage i wid t-ixedmen akkit. Nekni, on les salue. Mazal commerce dagi, ubrid dagi. Voilà. Un petit village qui se constitue, allez, dagi. Le branchement. Branchement. Dagi, da yettawi ɣer Mekla. Da ɣer lǧiha n Buzgan. Mekla ɣer lǧiha-ina. Dagi ɣer lǧiha n Buzgan. Voilà. La plaque n Buzgan. Tura nekcem-d deg ubrid n Yillulen dakini, ata amkan akini daymen yettsix. Donc, xedmen-t ɛla kulli ḥal, ttdégagent-t, mais llan wussan anda yeffeɣ complètement. Wagi d abrid uzaɣar. Voilà, yettbin-d ar dihin ay yuli, le chemin qui monte. Voilà. Ama globalement d lɛali, mais il mérite un peu d'entretien. Voilà, wagi donc d abrid Cɛufa, Bubhir, umbeɛd Bubhir, neɣ village agricole, ayma d Buzgan, voilà. D abrid lɛali. On salue, yeɛni, ad nsellem ɣef wid i